Михаил Лебедев. Самӧвар. Выль самӧвар, трубасьыс лэдзӧ пар, зэв яра варгӧ пуӧ да пызан вылӧ кыпӧдчӧмӧн шуӧ: «Ак, кутшӧм мича менам чужӧмбан! Ме тан став мукӧд пӧлӧс дозмукъясысь дона. Ӧд быдӧн вермас гӧгӧрвоны, мый кӧн ме югъяла да пуа варга тадз, сэн позяс шыбитны став гырнич, пӧрт да рач». Тшап самӧварлы вочавидзис сьӧд чугун пӧрт: «Ме шензя, мыйла ошйысян тэ сідзи? Тэ мича, дерт, но пузьӧдны куш васӧ сӧмын верман, а ковмылас кӧ пуны шыд да рок, тэ дзик пыр йӧрман да шогмытӧмӧн лоан гӧгӧрбок. Быд дозмуклӧн эм аслас удж да мог». Оз уна бурыс сэтысь чукты, кор пуксяс веськӧдлысьӧ асьсӧ ошкысь морт. Пыр чатӧртӧма нырсӧ татшӧм ёрт, а мукӧдъяслысь уджсӧ пыдди оз и пукты. Куш больгӧм вылӧ сӧмын сійӧ яр, кыдз пузьӧм самӧвар.